Teniiki ilewa lormaasai intipati, niganyi inkera e mijini, niganyi wilaya, niganyi ai, naa idol kama sawa. Niyami mdalani moruak onaibor, nidol taa ajo sawa tiatua enjamii. Kake tenepuku ade ninye entito ormaasai nabo natejo ketonyora oloibor obo moruo au etoikio ormeeki au kaja, nitoki iltung'anak adol ajo ikoseita kuna toyie ormaasai naleng. Kanyo piipuo ayam intipati? Kanyo piikito intipati? Ukandamizaji ake sinye ina e jinsia, amu tenimiyieu dii entoki naasita iltung'anak, tapala na siyie mintoki aitaas. Eeta dii sinche nkituak ormaasai iltauja. Emehi sinche tenedol ajo epoito irmurran lenche aing'uaa toonkang'itie, nepuo aik imeek au nepuo ayam intasati moruak oloibor, ning'uari ninche toonkang'itie. Iumitai sinche nkituak ormaasai amu eeta sinche iltauja, iltung'anak dii neeta hisia. Kwa hiyo lemaasai, matipikata sawa too kuna tokitin. Ore olainining'ito tayiolo ajo.